Musyoka na wananchi wa Kitui, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, tumesikizana na mbunge hapa ya kwamba wabunge wote wa Senate na National Assembly hatutachukua zaidi ya dakika 20 kwa sababu hawa wananchi wamekaa hapa sana, na mimi nitasimamia kipindi cha wale maseneta. Hiyo ingekuwa ni kazi ya seneta wenu wa Kitui hapa, lakini kwa sababu yeye ndio mgeni wa heshima, amesema mimi kama naibu wa kiranja wa maseneta nisimamie hiyo kipindi, alafu tuende kwa haraka sana. Maseneta kwa muda mwingi huwa hatuna maneno mingi. Your Excellency, because we are here for Thanksgiving, allow me to also say nimemjua huyu seneta wenu kwa muda mrefu sana. Mimi nikianza safari yangu ya siasa, nilikuwa nimepatiwa nafasi kwa gazeti ya Standard kila Jumapili, na Wambua alikuwa editor wangu, Your Excellency. Alinisupport wakati ule nilikuwa naanza, sikujua kwamba kuna siku tutakuja kuketi kwa Senate na yeye. Na hii ni mara yangu ya pili mwaka huu peke yake kuwa hapa Chiondoni, kwa sababu tulikuwa hapa kwa mradi wa kujenga hili kanisa. Nafurahi ya kwamba zile fedha ambazo tuliweza kuchanga, naona inaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa huyu Enoch Wambua, wacha nikuambie ukweli, Mheshimiwa Kalonzo, wale maseneta ambao ulituma kutoka Ukambani, wote ni watu wenye msimamo. Hii picha mnaona hapa, nilisema waweke saa ile nimesimama. Hii ni tear gas mnaona, sio TV ni mbaya. Hii ni tear gas. Ukiona hii mwanaume ako na shati ya white hapa, hiyo ni kioo Wambua. Anatembea kwa moshi ni kama ni moshi ya kuni. Wakati tumeamua ya kwamba tunaenda mbele, tunaenda mbele. Mheshimiwa Wambua ametulea sisi ambao tumeingia kwa bunge mara yetu ya kwanza, jinsi ambavyo ya kuleta hoja pale mbele, vile ya kuzungumza, vile ya kutoa maoni, lakini pale ndani ya Senate, vile baba amesema, kweli Mheshimiwa Kalonzo, tunapata tabu sana, kwa sababu sisi wanatuambia kila wakati, opposition, watu wa minority, kujeni na alternatives, kujeni na alternatives. Tunaleta alternatives, Mheshimiwa Kalonzo, watu wanaleta numbers. Wewe unakuja na maoni mzuri, yeye amengoja tu, anaambia speaker, "Put the question. Tunataka kupiga kura tuende nyumbani." Kwa sababu amepokea simu tayari kutoka wapi? State House. Anaambiwa hii hata wakilia, nyinyi mpitishe. Kwa mfano, Mheshimiwa Kalonzo, sisi maseneta wa Azimio tunaelewa kazi yetu ni moja tu, kutafutia counties pesa ili wananchi wapate maendeleo. Mswada unakuja mbele ya bunge la Senate. Umeambiwa wewe kama senator uchague kama counties zitapata 485 billion ama 385. Unaona mtu amepigiwa simu na State House, anachukua pesa kidogo, anawacha ile nyingi, ati kufurahisha rais. Hii watu ya Kenya Kwanza, masenators, hata wakiambiwa waue mama zao, kama vile ule jamaa wa Shakahola alikuwa anaambiwa, wanaua tu, hawana akili, hawana akili. Jana tunajadili mswada wa NHIF, Mheshimiwa Kalonzo. Tumesema kwa sababu deductions ama zile ushuru ambayo inatolewa kwa watu ambao wako na payslip zimekuwa mingi. Payslip za watu wengi hapa ziko negative. Ziko negative, hao watu ni vile tu hawasemi, wamelemewa na maisha. Tunasema tusiongeze any further deductions. Tukaleta amendment, tukasema kwamba tunataka kama hiyo NHIF mpya itakuja, ile deduction isipite shilingi 2,000. Tukafikiria hawa watu wengine wa Kenya Kwanza pia wataona hivyo, kwa sababu pia watu wao wanaumia. Mheshimiwa Kalonzo, simu ilikuja kutoka State House tena, wakasema hii wananchi wacha walie tu, wewe ongeza mzigo, punda bado iko na nguvu. Wanasema bado mko na nguvu nyinyi watu, ati muendelee kubeba mzigo. Nyinyi mko na nguvu bado? Mmechoka ama bado? Sasa leo wameongeza tena bei ya mafuta. Jameni, hawa wananchi wataenda wapi? Na ndio kwa maana sisi, Mheshimiwa Kalonzo, tunakuambia wewe kuendelea kusimama imara. Na kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya shukrani, nataka niseme leo nikiwa hapa, Mheshimiwa Kalonzo, kwanza mimi pia niko na deni yako, niseme asante. Kwa sababu hata baada ya sisi kukwaruzana ndani ya NASA, wewe ulikuja Nairobi, ukatoa candidate wa Wiper ambaye alikuwa anasimama Senate, ukasema utaunga mkono Sifuna. Na Wakamba wote kule Nairobi walinipigia kura kwa sababu uliniombea kura. Mimi nasema asante sana. Na kama Secretary General wa ODM, nilijifunza jambo kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo, kwamba ukiona mtu ambaye ana humility, yani ule upole, usije ukamdharau hata siku moja. Yeye anajua kile kitu ambacho anafanya. Siku ile ulisimama Jacaranda ukasema utaacha azma yako ya urais uunge Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo siku hata mimi nilitokwa na machozi kwa sababu sikuamini, kwa maana kwa ile shida ambayo tulikuwa tumepitia ndani ya NASA. Nasema asante tena kwa niaba ya chama cha ODM kama katibu mkuu. Na nilisema wakati moja, wakati tulikuwa nyumbani kwako, deni yako tuko naye, hatutasahau. Hatutasahau. Sisi watu wa ODM tuko na hiyo deni na tunajua. Hata baba angekuwa hapa ningesema, kwa sababu hata yeye anajua tuko na deni ya Kalonzo. Kwa hivyo wewe endelea kukaa imara, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na hapa mbele mambo itakuwa mzuri. Ndio unaona siku hizi mimi siwezi wacha huyu Wambua. Huyu Wambua mahali anaenda, mimi niko tu hapo, kwa sababu hapa mbele vile naona utakuwa unatafuta namba ya mtu kukupeleka State House, unakwama. Shauri yenu. Sasa nataka nichukue fursa hii niwatambulishe kwa masenators ambao wametembea na sisi kuja kuunga Mheshimiwa Kioo mkono. Wengine wameondoka kwa sababu ya muda. Nataka nianze na senators tafadhali, kwa sababu mnajua muda umekwisha. Nataka nianze na wa nyumbani. Mheshimiwa Manzo, tafadhali njoo tu, alafu wengine tafadhali tuje hapa mbele, twende kwa haraka. Maitũ mwĩ aseo, kwambĩka ngeu mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Wacha niseme, Seneta Wambua, umefanya jambo muhimu sana. Umekuja kushukuru Mungu na pia kushukuru watu wa Kitui. Hiyo ni muhimu sana. Ya pili, nasya atĩĩ mbaitũ, Seneta Wambua okitĩaa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pakavĩtwa mana. Avw'aa nyamũ ĩmwe yĩtawa kĩfarũ. Esĩlaa vau atemete nzĩa, Mheshimiwa Kalonzo ũkethĩa ndakwatwa nĩ kĩtoo. Kwondũ ũu mbaitũ twĩasya atĩĩ, mũndũ atanatw'ĩka ngavana ambe ĩsĩla Senate. Myaka yũkĩte nĩmũũtw'a Wambua gavana wa Kitui. Wĩthĩa nĩwakwatĩĩa kyama nesa na aikwata mheshimiwa nesa. Kĩla kĩngĩ ndio nĩkie Kiswahili moja tu. Paa vethĩĩtwe na thĩna wa mũno wa nyamũ kũthĩny'a andũ. Na andũ ala matwĩe me mamisa ma nyamũ na Akamba. Malonza ti ũmwe. Na ti weekwetw'a nĩ Ruto vaa amũtwaĩe andũ. Ndayu mbiti syaya nginya mbũi syethe. Nginya Ruto amũvuta. O na mbũi syake na nĩwe minista syaĩwa nĩ mbiti. Aemiwe nĩ ũsunga mbiti na nzou. Yu Kavalũkũ nĩwe wĩivoke ũsunga kyaũ? Mbiti na nzou. Na kũya Kĩbwesi, nzou nĩsyũaie mũndũ ĩso. Na tweteelanĩte vau, na kenda matũtavye wĩa woo nĩ mwaũ. Na Malonza o na kũũ twaiwa ete tepetebe, nũkwĩtũkĩw'a kw'o, nĩkw'o kwĩkalaa mwana witũ wĩtawa Mathũkĩ. Kwondũ ũu mbaitũ andũ asu Akamba mekwenda kwananga, wĩthĩe Mũkamba ekala atanangwa. Yu ao yonthe nĩmombaniw'e nĩ UDA vaa Kĩtui, ala angĩ moombanw'a Masakũ, na ala angĩ Makueni, na kenda manangie mbaĩ ya Mũkamba. Kĩimaa kyũndũ mbaitũ ĩmũmetĩkĩla. Malewe. Menũke vyũ. Na mbaĩ ikwate na kĩndũ kĩmwe. O na ĩla Mose waumĩtye andũ kũya Misili, ve andũ elĩ maleile. Na nthĩ yaatũka mamelw'a. Mamelw'e. Na mbaĩ ĩla ĩngĩ ĩtĩthi nesa. Wacha niseme ingine ya mwisho. Niseme ya kwamba pale Bomas, Mheshimiwa Kalonzo, unafanya kazi mzuri. Na niseme ya kwamba ile kazi mzuri inaendelea. Tumesikia mjadala ati kuhusu Musalia Mudavadi. Ukweli wa mambo, Musalia Mudavadi is a ghost worker mpaka ile siku katiba itabadilika kupitia kwa wananchi. Kwa hivyo, unafanya kazi mzuri, uendeleze pale, iendelee salama, na najua unaunganisha Wakenya, ufanye kazi iendelee namna hiyo. Asante sana, wacha nifike hapo ndio wengine waweze kuongea. Mbaitũ nĩngũtwaĩa andũ ma Makueni ngethi. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Maanzo. Nataka nilete msichana wa nyumbani. Huyu mrembo mnaona hapa, huyu anaitwa Mheshimiwa Beth Syengo. She is the president. Sema president. President. President of the ODM Women League and a nominated senator through ODM, anatoka Mwingi North. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Your Excellency Kalonzo Musyoka, Your Excellency Wa Iria, Gavana Kajiado, Senator wetu, Kiongozi Maina, all protocols observed. Asante SG. Andũ maitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nyie nĩtawa Senator Beth Syengo kuma kũya Mwingi North, Ngomeni Ward. Na nĩnengetwe kĩvĩla kya kwolotwa nĩ kyama kya ODM under Raila Amolo Odinga. ũla wonie nambolota. Ĩndĩ ndyĩ mũsyĩ. Ndyĩ mũsyĩ kũũ ti kwitũ. Kĩvĩla kĩĩ naathi kũya Siaya, ĩndĩ kĩnookie kũ, kũũ kwitũ Kĩtui. Nĩ sawa? Nũndũ wa ĩvinda nĩneena maũndũ elĩ tu. Jambo la kwanza, Your Excellency Kalonzo Musyoka, ninataka kushukuru kwa sababu ya Senator Wambua. Na huyu dada, jamani, huyu dada ndio tulijuana kabla Wambua kuchaguliwa. Amekuwa rafiki yangu sana, Mrs. Kio Wambua. Huyu amekuwa prayer partner na tuna akifanya biashara na leo anafanya biashara, tunatembea pamoja. Asante kwa kunileta kwa hii familia ya baraka, maana tunaenda mbali. Barikiwa dadangu. Wambua, nilipofika kule mbunge, niliona ndugu ambaye ako tayari kunilea kisiasa. Na nĩmũtavya mbaitũ, andũ maitũ, ethĩa ve kũathimwa nĩ kũkwata Senator Wambua. Nĩmwĩsĩ ĩndĩ inyw'ĩ, nĩ nzaũ ĩsĩ wĩa. Ĩla wĩsĩ kana vaa ve kĩthũkĩ ĩkathũkĩa. Ĩla yĩsĩ kana vaa nĩ kũkinya mũsingi ĩkakinya. Mbaitũ mũndũ athũkũma nesa ndatũngĩwa mũvea ĩ. Nĩtũũtũngĩa Wambua mũvea. Nĩtũũmũtũngĩa mũvea. Nũndũ nũthũkũmĩte nesa tamu ilĩ sya ũseneta. Tiw'o? Tũmũnenge promotion ya ĩvu vangĩ. Promotion ya Wambua. Si ndio? Nĩ kana tũthũkũmwe nesa. Mwana mũkĩi wa Ngai, mwana mwĩthĩanu, mwana mũtũlĩu, mwana wĩ kĩkĩo, mwana mwĩwi, mwana mũseo, mũseo. Nĩkwĩthĩa Mbivilia yasya ĩ, kana ĩla ala alũngalu me ũtongoinĩ, andũ nĩmatanaa. Ti mwĩsĩ ũu? Tyo mwene nĩ mwana ũeetwe kĩ-mũĩkĩĩo. Kwoou mbaitũ mwĩũndavya kana ĩ, Wambua nũkũtw'ĩka ngavana 2027. Thank you very much. La mwisho, Your Excellency Vice President Kalonzo Musyoka, ninakushukuru maana umenilea kisiasa. You might not been aware, but I've been following and copying from you. Nikijua mimi nasoma, nayo Kĩkamba kyasya mũsingi mũtaenda tulasya kyaũ? Ngũka. Nĩthĩtwe ngũsoma kwaku, nũete kisiasa wĩsĩ na ũtesĩ. Na yu nũndũ nye nĩnakwatie o kĩndũ ĩ. Mwĩsĩ kũũla nendie ũseũvya mũsyĩ. Nĩmũkwatie ũndũ ngwasye ndĩ? Kũu nĩnaumisye kĩvĩla nendie ũseũvya kyaũ? Mũsyĩ. Nũndũ nĩnĩsĩ kana oyu Mũkamba. Nĩmũkwatie ũndũ kũilyĩ ndĩ inyw'ĩ? Nĩmwĩsĩ kana nĩ mũnina? Nĩmwĩsĩ kana mathweo nĩmo asu mokĩte ma kũete ũsumbĩ na ũtongoi Kenya ĩkũ ĩ yitũ? Nĩmũmbelewa ũndũ ngwasya, o tondũ SG wangu umesema vizuri sana kwamba tunajua tuko na deni, na kama tuko na deni na mimi niko pale ndani, nitakosa kurudi na kuangalia nyumbani kweli? Siwezi kosa, si ndio? Asante sana watu wetu, tukae pamoja, pamoja. Umoja wetu ni nguvu yetu. Nĩ kana ala angĩ motumaasya wĩthe twĩ mbee kwĩnũkya kĩvĩla. Mwĩai amwathime mũno, nĩnĩmwendete. Mwĩai amwathime mũno, na mwingĩ nothi tũkethanie mũsyĩ. Asante. Mungu awabariki sana. Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Betty Montet, huyu pia ni nominated senator kutoka Kajiado kwa Mheshimiwa Ole Lenku. Your Excellency, my governor, waheshimiwa, Bwana Keo na familia yako, Bwana campaign sana na wewe, watu wa Kitui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi hapa ni mgeni, na kwa sababu gavana wangu Bwana Lenku ameshazungumza, mi nina jambo nataka kuwaomba watu wetu. Tuombee Kenya yetu. Viongozi wa kanisa, siku ya leo nilipoambiwa kuna viongozi zaidi ya 300, nilishukuru Mungu nikasema, Mungu amenipa nafasi ya kuja kuongea na viongozi wa kanisa. Viongozi, tuombeeni Kenya yetu. Kenya yetu iko kwa shida. Kenya yetu iko kwa shida. Wananchi wanateseka. Mi naomba maombi. Mtakubali tuombee Kenya yetu? Mtakubali tuombee viongozi? Turudi kwa makanisa, Tuombee Kenya yetu, Kenya irudi vizuri vile ilikuwa, na mbele tuombe ndio Mungu atuchagulie viongozi ambao watakumbuka watu wake, ambayo watakumbuka watu wa chini, na Kenya yetu iendelee vile Kenya tulikuwa tunaendelea. Bwana Wambua ni mkubwa wangu pale Senate, nakushukuru sana. Ni mtu mpole, hata tunamwitaga pastor. Wambua, endelea kuombea Kenya yetu, endelea kuombea watu wako wa Kitui, na Mungu atubariki. Mimi nasema asanteni, Mungu awabariki, na asanteni kutukaribisha Kitui, tutakuja tena. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency. Last but not least, nataka kumuita senator wa kule Homa Bay. Huyu ni chairman wa Public Accounts Committee, Mheshimiwa Senator Kajwang'. Karibu sana. Asante sana, Senator Sifuna. Your Excellency, the Vice President, to my leader in the Senate, Senator Wambua, all distinguished guests. Mimi naona wale wageni wakuu leo ni nyinyi ambao mmeketi pale kwa tent. Na naona pia tumekaa sana. Lakini kama unampenda Yesu Kristo, hebu nisikie amen. Kama mnampenda Kalonzo, hebu nione Wiper. Yangu ni mawili, sio matatu kama ya wale wakora. Jambo la kwanza, huyu seneta wenu ni mara ya pili kutualika hapa. Mara ya kwanza alitualika ilikuwa 2019, wakati tulileta Senate mashinani, tulileta Senate Kitui. Huyu seneta akakuja, akatuchinjia hapa na tukajienjoy. Yeye ni jamaa mkarimu. And Your Excellency Vice President, the way my late brother used to say that three qualities are important for a politician: faithfulness, fidelity, and loyalty. On those three parameters, Senator Wambua scores a plain A on faithfulness, fidelity, and loyalty. He has been very faithful to Kalonzo Musyoka, and he has been very faithful to the coalition. Na mimi naomba, nasikia mkisema Wambua kuwe gavana, lakini sasa Kalonzo na Raila akiingia State House, nani atakuwa kwa cabinet ya Raila na Kalonzo? Kwa hivyo nyinyi pia mkiomba makasisi, muombee, msiseme tu ni gavana pekee. Muombee Kalonzo na Raila waingie State House, and all else shall be added unto you, so that we do not restrict the ambitions of your very great son, Senator Wambua. Jambo la mwisho, Your Excellency, if elections were to be held today, the president of this republic will be Raila Amolo Odinga and Kalonzo Musyoka. Sababu ukitembea Kenya nzima, Wakenya wamechoka. Kumbe sasa ndio tumegundua bottom up ilikuwa ni nini. Bottom up ilikuwa ni mafuta itoke bottom iende wapi? Up. Sasa kama inaongezeka na shilingi 5 kila mwezi, ujiulize at the next election, bei ya mafuta itakuwa wapi? Bottom up ilikuwa gharama ya masomo itoke chini iende wapi? Up. Ilikuwa umaskini itoke chini iende wapi? Up. And Your Excellency, let me assure you, even as we go to Nyanza tomorrow, Ruto was in Nyanza last week. And when he was in Nyanza, instead of telling us what he's doing to lower the cost of living, alikuja pale na hekaya za Abunuwasi, akiambia watu wa Nyanza ati Raila ni jamaa wangu, Raila ni mtu mzuri. I want to challenge William Ruto. All those good things you said about Raila in Nyanza, enda uyaseme pale Sagana, enda uyaseme pale Karatina, enda uyaseme pale Nyandarua. Let him say those things in the presence of Rigathi Gachagua so that we can stop this culture of conmanship. Ruto akienda Nyanza anasema nyinyi ni watu wazuri. Akirudi Sagana anasema nyinyi bure kabisa. Akikuja Ukambani anasema Kalonzo ni mzuri. Akienda kwingine anasema atamnyorosha Kalonzo. Hao ni matapeli ama sio matapeli? Your Excellency, as long as you are with Baba, the people of Nyanza cannot have second thoughts. The people of Nyanza cannot embrace William Ruto because he has failed to live up to the high calling and the expectations of leadership. And Your Excellency, when you are the Vice President of this country, ile utoto tunaona, ile ushenzi tunaona from the office of the number two, We never saw that. You brought maturity and you brought a sense of leadership, moral direction to this nation. We pray for you the day you and Raila and your brothers and sisters in the struggle shall take over the leadership of this nation. May God bless you and guide you in that journey. Thank you very much, Your Excellency. We are done with the senators. Let me just say, asanteni sana watu wa Kitui. Nyinyi ni watu waungwana, mukiita wageni mnatuonyesha heshima, sio kama jamaa wengine huko Turkana, mnaita wageni alafu wakifika mnaanza kuwasomea. Raila hakujiita huko Turkana, walimwandikia barua akuje Turkana. Sasa akifika mnaanza kumsomea, jameni. Na unajua Mheshimiwa Kalonzo alisema watu ya ODM tunakuanga na moto kidogo. Unaona Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo, tukitulia sana, watu wanaanza kufanya mzaha kama ile ilifanyika Turkana. Nataka kuwaambia msione simba amenyeshewa mkafikiria ni nini? Paka, si ndio? Iko siku hata hawa watu watatambua hii chama si chama ya kuchezewa. Nataka nimalizie hapo, nimkaribishe Mheshimiwa Edith Nyenze, na yeye atachukua kutokea hapo, atambulishe wale wabunge ambao wako hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tũmũkũnĩe makovi maseo Edith Nyenze, mũjumbe witũ. Karibu sana, mwesh. Asante sana, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, the chief guest, senator, all protocols observed. Mwĩai nĩ mũseo. Ngethesye nzeveni, mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Oh, na asante. Andũ ma Kitui County, nĩtwathokya andũ maitũ kũũ Kitui. Andũ ma Kitui West, nĩtwathokya andũ maitũ kũũ Kitui. Andũ ma Kitui West, tũthokyei andũ maitũ kwa kũmokĩlya kw'oko. Asante, asante. Karibu sana, karibu sana. Hapa ni Kitui West, Kaui Ward. And the MCA is also here from Kaui Ward. Let me take this opportunity niwaalike wajumbe wale wengine kabla niongee. Tuko na, nitaanza na Nzengu. Ako hapa. Nitaanza na Nzengu, mheshimiwa wa Mwingi North. Ma Mwingi North mwĩkũ? Asante, karibu mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ma North mwĩva? Athaka mwĩva? Asu angĩ ma Kitui mwĩkw'o? Basi, mambo itakuwa ni matatu. Mambo nimesikia watu watashtakiwa wakisema mambo yangu ni matatu. Kwanza His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye amri mkuu wa jeshi letu la Ukambani. Mimi ni mwanajeshi wake. Akisema twende juu, tunaenda juu. Akisema twende nyuma, tunaenda nyuma. Akisema twende mbele, tunaenda mbele. Na hapo hakuna tatanisho. Ya pili ni Senator Wambua Kĩĩo. Wambua ni rafiki yangu, tulijuana nikisoma huko Moi University. Na alikuwa kiongozi wa ile kusanyiko la kikabila, yaani ndongo ya kikabila. Twaĩ na kĩama kya Akamba ma Kitui na Mwingĩ, na nĩwatũtongoesye nakwa nayo vu, na andia noselela, na no twendee. Nenda kwasya ndeto ila syaneenwa vaa, na ala maneena, nye ndinaneena. Ũla ũndũ Wambua ũkwenda, nũndũ nĩsĩ wendi wa Kitui, now'o tũkwĩkana na atendi. Mũsũngũ aneena mwĩndĩ eneenea kyaũ? Ndinaweta ũndũ. Ya katatũ ĩtwa Edith Nyenze. Kĩveti kĩĩ nĩkĩmũthũkũmĩte nesa andũ ma Kitui West. Kwatĩlei kĩveti nũndũ nĩmwĩsĩ kĩatiwe mũũme na mwatw'ĩkie ninyie aũme make. Na nũmũthũkũmĩte nesa kana ti Kitui West? Kũla mbunge ĩ mũuu na nũnengetwe ndaĩa mũno nĩ kĩla mũndũ. Ya mwisho, nye ndi kĩvĩla ngwenda kya Kitui County. Nenda kĩvĩla kyakwa kya North, nokyo ngwendeea nakyo. Ĩndĩ maoka kũsama nzama ya Kitui, ngasamĩa o va? Andũ ma North mũkanenge kĩvĩla kyakwa. Ngweta thĩna na kĩvĩla kyakwa. Nĩ mũvea mũno, Ngai amwathime, asanteni sana. Thank you. Asante sana. Ũla watie nĩ mũjumbe wa Kibwezi East, Jessica Mbalo. Jessica Mbalo, asante. Karibu, Jessica Mbalo. Kwa mũnene witũ party leader, Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, onthe ala mokie, kĩlaji kĩvo, all protocols observed. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe, ndaĩa nene tenda ũnenga chief guest witũ, Senator Kĩĩo Wambua. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jessica Mbalu, mũmbunge wa kũya Kibwezi East Constituency, Makueni County. Ninye Deputy Organizing Secretary wa kyama kya Wiper, Wiper, Wiper. Na nĩmbũtangĩĩe. Ũmũnthĩ nooka vaa nũndũ wa ĩvinda, nĩ kenda nũke ũkathĩĩa ũmwe witũ, Senator Wambua, ũla wonie nĩ ũseo kũete Ngai mbee. Na asya ũmũnthĩ mũthenya wa kũtũnga mũvea, na kwasya nĩ asanti kwa Ngai Mũmbi. Na ndyasya Senator Wambua ayũka kyama kya Wiper 2017, nĩwatwĩthĩie vu, na twoona mũndũũme waĩ ndaĩa na wĩ ndaĩa, na mũndũũme tũmwĩtaa mwana wa Kalonzo o na ũmũnthĩ. Kya kelĩ, nyie nathũkũmaa na Mheshimiwa ĩthe witũ, na Ngai amũie vandũ vaseo, Nyenze. Mwaka wa 2013 mpaka 2017 na 2018, e mũnene witũ. Nenyu andũ a Kitui, mwathi mwatũetea mũka ĩla twookie kũnyuvana, na mwatũnenga kĩveti kĩlũngalu, kĩmwalimũ, kĩsomu, kĩkũnaa wĩa mũseo vaa mbungenĩ. Na ĩndĩ kya maana, vaa twĩ na ũmwe witũ, ĩthe witũ. Eka kwĩwa Sifuna yasya yu etina wa Kalonzo, nyie ninyie ndatiawa vau, nĩ mũke tondo. Nĩ inya wake, na nĩ mwe wa Wambua. Kwoou, nĩeme vu kana ndikaeme vau? Nĩeme vu kana ndikaeme vau? Ũla ũkũvũthya Kalonzo, nĩvĩte nake? Nĩvĩte nake? Kaa nĩ kana ka Viki. Kaienda ĩkata? Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa ĩkanisa. Na yu ena ĩsyĩtwa mpya. Na ta nĩ inya wake, wacha niseme jina yake mpya. Anaitwa King David. King o? King David Kalonzo. Wale mmeokoka kama mimi, mnajua Biblia, mnajua story ya David na Goliath. Yu nĩndĩkĩlĩlĩkie vyũ. Ĩla wona David eka ngou, eche kĩkũtha, tuko ndani. Kana ti ũw'o? Mheshimiwa Kalonzo, thank you so much for your parenthood. Asante sana kwa kutulea kwa siasa. Asante sana kwa kutuongoza Kenya yote. Vai mũndũ ũtesĩ Kalonzo, kana ti ũw'o? Na mavuni syonthe mwaisya, hata ile kazi amepewa. Tukiendelea na kuombea Kio na familia yake na Kitui County, tuombee Kalonzo Musyoka. Salamu kutoka Makueni, Manzo amemaliza. Nzou isu syaema kwĩkalĩ, nĩthi tũsyĩkalĩ, nĩ kana syĩkalĩ. Asanteni. Aya, tũkũnĩi mheshimiwa mbĩ, asante, asante. Aya, twĩna mheshimiwa ũngĩ, na nĩwe mũneighbour wakwa wa Mwingi West. CNN, CNN, ũkokethya andũ. Asante. Asante, asante. Kwĩsĩla vala ve party leader witũ Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellencies, twĩ vano Mwanki wa Iria na twĩna nini wa Kajiado, governor of course. Na mũnene ũla ũtwĩtĩte suo Enoch Kio Wambua. Na twĩna, hi, of course, my brother here. Yes. Na ĩkomano yonthe, athũkũmi onthe ma Ngai kuma kĩla vandũ na atongoi. Ekai nĩmũkethye, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩ aseo, mwĩ matanu, inĩw'e na moko na nzĩlĩlĩ kũno. Nĩ mũvea sana pyũ. Nĩaũka vaa ndayanĩ ya seneta witũ, Enoch Kio Wambua. Nũndũ nũnanzokisye, na ĩ mwana mũseo pyũ. Na oyu nenda ũtangasĩa andũ ma Kitui, Seneta Kio Wambua, ĩla tũneekie ũtaviti, nĩwe ũnatongoesye katika Kenya yonthe ta seneta number one kĩũthũkũmi. Nĩmwakwatya kau mbaitũ? Nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa loyalty ĩla wĩthĩlĩte ayo, na sana sana kũrespect Kalonzo wa Musyoka. Kĩla Kio watialya no kũtũmbany'a atongoi onthe ma Kitui County, tũkusye maendeeo na tũneenea maũndũ ala angĩ, maũndũ ma kĩvĩla kya ngavana tũneenea oku, twĩneenea kĩvĩla kya Kalonzo wa Musyoka ta rais wa Kenya. Nĩmũkwatya kau mbaitũ? Kwa sasa mi nataka kuambia Sifuna, sisi tumewaunga mkono miaka 15. Wakati wa Kalonzo sasa umefika. Ama namna gani? Raila apumzike, Kalonzo sasa achukue usukani, tuendelee. Ama namna gani? Ithyĩ twenda kwasya Kalonzo yu nĩnaneenie na abunge ona ma Central, masya manou menda kũũnga Stephen Kalonzo wa Musyoka kw'oko, lakini twongamya Raila twĩsyoka o vala vakũũ mbaitũ. Maũndũ ma Kalonzo nĩyombane na athaĩkĩa atũ, na tũvĩla tũũ tũngĩ tũnini twa ngavana itũkũka kwĩsoti vaa mũsyĩ, twĩkale nzĩ, tuge kĩnaa kitũ nesa, lakini tugĩte kĩnaa kya Stephen Kalonzo wa Musyoka ta rais ũla ũkĩte ũngĩ wa Kenya, the sixth. Nĩ mũvea sana, Ngai namwathime. Kau Senator Kĩo, congratulations mũno, na ĩ mũvea sana. Amen. Na asante. Twĩkũnĩ party leader waitũ mbee aendete, tũmũkũnĩei mbee aendete, asante. Wĩneene ndĩ? Nĩneene na ngũnenge. Eka ambe kũthi. Eka ambe kuma. Nĩmakwĩthukĩĩsya. Aya, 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 twĩthukĩanĩsye, nĩtũkwĩw'a ithyonthe, tũlaũmũkĩlye kw'oko vau nzevenĩ, nĩtũkwĩw'ana. Asante. Eka nose ĩvinda yĩno na nĩneene ũndũ wa senator. Na nĩnĩsĩ kĩla mũndũ nĩwaneena na asya tũmũnenge kĩvĩla kĩla kĩatĩĩe. Ala makwasya tũmũnenge kĩvĩla kĩla kĩatĩĩe. Asante, lakini nĩtwasya ĩngĩ nayo tũyĩmũlimiti kwa ngavana asisye sya national government. The sky is not the limit. The sky is above that, is above any limit. Kwoou nĩ mwana mũseo, nĩ mwana mũthangaau, na nĩnĩsĩ tũmwendete. Nĩtũmũkwata kw'oko nĩ kenda athi atũtw'ĩe matunda atũetee. Ĩ sawasawa. Kala kangĩ ngwendaa kũneena, nendaa ũneena about kĩndũ kĩno tũkwĩwa kana Kenya yaitũ nĩ kambani ya andũ. Nĩtũkwĩtĩkĩlana na kĩndũ kĩu ambaitũ? Ve andũ mainie kwasya yĩ kambani ya andũ, na tũkwona ta ngũĩ. Ũkwĩsa ĩthĩa isamũ syooka syĩaanw'a ve na kaindo kangĩ. Tũendee tũkwenzea kwĩw'a ti w'o, lakini kwa ũw'o nĩmatw'ĩkĩthĩtye Kenya yaitũ kwĩthĩa ĩna shareholders. Lakini what I would tell my party leader, nĩmwĩa kana makwĩthĩa na bipartisan talks, mathi maneene ũndũ wa kaindo kau nũndũ ĩ kathũku. Kĩla mũndũ w'onthe nĩwumasya koti. Ithyonthe tumasya koti. Na nũndũ ithyonthe tumasya koti, twaĩle kwĩthĩa kyonthe kĩla kĩkũaanwa tũkĩnengwa. Na wasisya mawĩa mainie kũaanw'a na kyendi. Kĩla kĩndũ kĩkwa na kyendi. Kwoou kyakwa nĩ kwasya, ithyonthe twĩ ma Kenya, na vai vandũ vangĩ tũendete. Ka mwisho, ngũsyoka kũ invite senator oke aneene. Ka mwisho kakwa nĩendaa kũwisha ala makwĩka mĩtiani ya KCSE, ala makwĩka mũtiani wa standard 6, na ala makwĩka mũtiani wa form 4. Best wishes. Asyai, tũmbanĩei syana sitũ ũndũ kĩsomo nokyo kĩkatũtethya. Kwoou, with all those many remarks, let me invite Senator yu nake oke aneene. Asante. Andũ maitũ, twĩthukĩanĩsyei, twĩthukĩanĩsyei. Twĩna MCA syĩ vaa, na vena MCA maumĩte Masakũ na makauma Makueni. It will be very unfair wĩthe MCA sitũ syĩ vaa na tũinasyona na minatũkethya. Ti ũw'o andũ maitũ? Tafadhali twĩthukĩanĩsyei, twĩkalei nthĩ, twĩthukĩĩsye MCA sitũ. Nyie kũka kwenyu, nyie nĩmweanĩe, ona ngeema kũneena, nyie nĩmweanĩe kũka kwenyu, kũtũngĩa Ngai mũvea vamwe nenyu. Kweka nĩ kũlĩĩa wa area MCA, Bwana Mũnyao, ose kĩlio kĩu yu, onanie MCA aheshimiwa ala mokie, makethany'e kwa mĩtũkĩ, vethĩwa mwanya, nĩngũtumũa. Vema kwĩthĩwa mwanya, andũ maitũ nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Na ndeto isu mwaneena vaa, nĩw'o ndeto mbingĩ mũno sya gavana, ingĩ sya national government, ingĩ sya ndĩsĩ nĩ sya vaa. Ĩvinda ya Ngai kwa maũndũ onthe nĩyo ĩseo. Sawa sawa, andũ maitũ? Kamwasya ata? Ĩvinda ya Ngai nĩyĩkw'a ata? Nĩ ĩseo. Na vaya mbee, vaya ĩtina tumie nĩ Ngai. Vaa tũkinyĩte nĩ Ngai. Vaya tũendete no ũũ, no Ngai. Sawa sawa. Na nyie kĩndũ kĩmwe nĩsĩ ũkweli wa Ngai kabisa nĩ kana twĩ na Ngai tũmwĩkwatĩtye, na twĩ na andũ aa ma kaũntĩ ya Kitui, vai vandũ tũtavika Kenya ĩtwĩ. Kĩla tũkwenda nĩ kwĩthwa na ngwatano, na kwĩthĩwa na mũuo, kwendanĩa ũseo, kũneenanĩa nesa, na kũendeea vamwe twendete na mbee. Kwoou andũ maina kwasya nĩ mũvea nũndũ wa kũka kwenyu. Ala mumie Mwingi North, mbũkĩlĩlyei kw'oko. Nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea mũno andũ maitũ nũndũ wa kũka. Ala mumĩte Mwingi Central, mbũkĩlĩlyei kw'oko. Asante sana, nĩ mũvea. Ma Mwingi West mwĩ va? Asante sana. Ma Kitui East mwĩ vo? Thank you, nĩ mũvea, Ngai amwathime mũno. Kitui South mwĩ vakuvĩ? Asante sana, nĩ mũvea. Ma Kitui Rural mwĩ vakuvĩ? Asante sana. Ma Kitui Central mwĩ va? Kũũ kwĩ andũ ma Kitui West me kũũ? Kũũ kwĩ andũ ma Kitui West me kũũ? Asante sana, nĩ mũvea andũ maitũ. Ekai tũnenge MCA maitũ mwanya matũkethye, twĩw'e wasya woo, na nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Ngai namwathime. Asante sana Bwana Gabriel, kuja uendeshe. Chalo. Tafadhali mwene ngalĩ KBT 500L nũkũlw'a kwa ndaĩa ũyũ ũkavingwe nzĩa. Tafadhali nũvingie ngalĩ ingĩ. Kwĩsĩla kwa seneta witũ, MPs ala mokie vano, our leaders, Mwangi wa Iria, na other leaders ala mokie, nenda kũkosa ĩvinda ĩno kũmbokethya mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, nũndũ wa kwĩthĩa ala angĩ manenyanya maitũ, ndikwenda kwananga saa. Nenda seneta nĩkwĩe ona twĩ mĩanĩe ũndũ naku wĩ mwĩanĩe. Vaa tũkie kana wĩw'e mũyo, na twĩ maingĩ, ĩndĩ angĩ maumaalũka. Nenda nambe ũthokya majority wa majorities Kenya, a introduce MCAs ma Makueni na ma Masaku, alafu tũmina na ma Kitui ala me vano. Karibu sana. Nĩtawa Gabriel Mutunga wa Mũnyao, nĩ MCA wa vandũnĩ vano. Asanti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa na Excellencies, naomba wale wa Makueni tumekuja, tafadhali kwa heshima zote, tufike tu hapa tuweze kutambulika. Tumetoka mbali, nĩmwĩsĩ Makueni kũya ye mũndũ, kũya kwa Mheshimiwa Senator Manzo, yĩ nthũngũ, ya yekanga, nĩkw'o tumĩte, na nĩtwooka na ũtũmani nũndũ wa Senator witũ kĩo, nĩtawa Kyalo Mumo, MCA vandũ vetawa Tũlĩmanĩ, na ninyie majority leader, na nũnyie nĩũngamĩe majority leader ala angĩ ma Kenya, o numĩte o vaa Makueni, o vaa. Kwoou nĩenda nĩkũlye ala angĩ ma Masaku twĩ namo, o moke o namo, o namo tũmatambũe, kana ala angĩ maumĩte kũndũ kũla kũngĩ. Kwa hivyo, kwa heshima kubwa, no ũmanenge kaneni. No ũmanenge kaneni, tũwete ĩsyĩtwa, na ĩndĩ o ngethyo ndatĩka ĩmwe tafadhali. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩtawa Fiameta Mwĩkali, numĩte kũya Kibwezi East kwa Jessica Mbalu, nũkie kyathĩnĩ kĩĩ kya ũtũnga mũvea kya seneta. Ngai namwathime ma Kitui na imwĩka nesa, na tũyĩũngamĩa Ngai na tũyĩendeea ũsapoti atongoi maitũ mũno. Asante. Asante. Tumpigie makofi pia asikie amesema jambo la maana. Mheshimiwa Elizabeth. Mwĩai nĩ mũseo. Nakwa nĩtawa Elizabeth Mutindi kuma kũndũ kwĩtawa Kako kũya Makueni. Kwa nengei Wiper. Wiper andũ ma Kitui. Tũkwĩw'a mũyo twĩ vano. Mwĩasya au. Nũndũ tũkie, nũndũ twĩ vata na mheshimiwa wenyu, Senator Enoch, nũtwĩkaa nesa, nũtwĩkaa mbaĩ, na itũ twoka ũmũtwĩka. Kidogo tu. Kwoou twenda ũmwĩa nĩ asanti nũndũ wa kũvĩtya Ngai mbee na kũka kwasya nĩ asanti. Ti kĩla mũndũ wĩkaa ũu. Ngai namũathime na imwĩka nesa. Thank you. Asanti, tumpe makofi pia Mheshimiwa Mutindi. Ĩndĩ eka mwĩw'e inyia wa Wiper wa Makueni. Asanti nũndũ wa mwanya ũsu. Kwa mweni wa ndaĩa mũthenya wa ũmũnthĩ, mwana-akwa Seneta Kĩo. Aheshimiwa Nyenze, Seneni, na ala angĩ maumie kũndũ kũla kũngĩ, Mwangi wa Yĩia, karibu sana Ukambani. Nĩenda kũtavya masyĩtwa makwa, nĩtawa Sera wa Mũlwa, numĩte Makueni. Ninyie majority whip wa mbunge ya Makueni, kyamanĩ kya Wiper. Na nĩenda ũtũnga mũvea mũnene kwa seneta nũndũ wa kwona ve vata kũka kũtũnga mũvea, kũvoya naitũ ithyonthe nĩ kana tũtũnge mũvea. Ndasya atĩĩ, Seneta Kĩo, Seneta Kĩo, nyie kĩtũmi kĩla kĩtũmie numa kũũya kwitũ kw'onthe nguĩte ndata ĩno nũndũ wa kwĩtha nũsavotiaa Kalonzo wa Musyoka. Ngwendee kũsavoti Kalonzo wa Musyoka, na we ĩkala ũu. Ĩndĩ tĩw'ai, nĩmwĩa lĩ, vai mũndũ ũngĩ ũsavotĩte Kalonzo wa Musyoka mbee wa Enock Kĩo. Twamwona vaa ainywa tear gas. Nyie ũathimo wakwa nĩ kana kĩla ũkwenda Ngai akaũnenge. Kĩla ũkwenda na kĩla ũketha ũyenda, Mungu atakupa. Mungu atakupatia. Makofi jameni. Yes. Ndwĩka nesa, ũkalea kwĩkwa nesa nĩ Ngai. Ĩsyĩtwa yĩu mweew'a neetwa Mama Wiper. Ninyie Mama Wiper kũya Makueni. Ĩla mwĩw'aa Wiper ĩvumĩte Makueni, kwitũ vatĩthaa ngũĩ. Na no mbaka ũkeyumya mũno nĩ kenda kĩndũ kĩseũve. Tondũ mweyumisye, mwanyuva seneta mũseo, naw'o wĩa wathũkũmwa. Yĩĩ kana ye? Vasi. Yu ĩndĩ, kũya kwitũ nyie ndaasya lĩ, mũndũ ũla nĩ ũthaũka na Kalonzo wa Musyoka, tondũ neew'a vaa vaineenwa Mwangi wa Iria. Atĩrĩrĩ, ĩ? Rĩu nĩ ĩndĩ. Rĩu nĩ ĩndĩ. Nĩ ĩndĩ gũthiĩ. Nĩ ĩndĩ gũthiĩ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Gũtirĩ ũngĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka ta president wa Kenya 2027. Erokamano, asanti. 2027, eka Kalonzo wa Musyoka, ve kĩndũ kĩngĩ kĩ mbee witũ. Aye. Kĩla tũkethĩa vu mbee witũ tũkavĩta nakyo. Na yu ndasya lĩ, vava ĩ, vava wĩtawa Raila, tũmũnengete ndaĩa vyũ, na nĩtũmwendete vyũ, na kula sitũ ĩtũkũnĩaa Raila, twatavw'a nĩ Kalonzo wa Musyoka tũkũne kula kwa Raila. Yu ĩndĩ twĩkwasya lĩ, Raila ndaumĩlye mata make na ũĩmĩ wake aathime Kalonzo wa Musyoka. Asye Kalonzo tosha, Kalonzo atw'ĩke president wa nthĩ ĩno. Na yu nake Kalonzo alika, nake aisũvĩa mbaa Raila onthe, wĩthĩe masũvĩĩtwe ũsũvĩwa. Yĩĩ kana ye? Mwangi wa Iria, nĩ maũndũ manyu nĩtũkarora. Asante sana mheshimiwa. Maũndũ manyu magakorwo marĩ marore wega nĩ Kalonzo wa Musyoka. Nĩwaigua? Thiĩ warie, thiĩ warie. Aria nao. Asanteni sana. Asante, tumpe makofi mheshimiwa. Kũya Makueni twasya ũla ũnũthaũka na Kalonzo, timu ya nthĩ na yĩkalĩlwa nĩ mama ũsu. Wokekalĩlwa no ũkĩle. Wona wekalĩlwa nĩ mama ũsu, no ũvĩte. Kwa hivyo, Senator, ninaleta salamu za Mheshimiwa Speaker Mbilu, ambaye nĩmwĩneenete na endie vandũ vangĩ ve o kyathĩ kĩngĩ kĩ o na vata. Osa ngethi sya Gavana Mutula Kilonzo, nĩnĩsĩ nĩmwĩneenete, na ithyĩ nithyĩ tũvonokie twooka kwa sababu ya kuleta habari. Nye ndineena ngewa mbingĩ, isu syaneenwa syonthe, ninye nĩmete masyu. Nye nĩmete masyu. Kwoou ve kĩndũ naĩle kwongela? Ngai namwĩke nesa, mũkathi ĩtunĩ. Nenda kũthaũkya aheshimiwa ma Kitui.